Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nagturpos da Jomar, Ramon ken Adela. Ket ni Jomar tinakagunod iti kangatuan a pamadayaw. Isuan naragsak dagiti dadakkel ken gagayem na. Kinasarita ti prinsipal ni Jomar, no kayat na asumrek iti seminary. Ket dita, mariribukan ni Jomar. Iti sabali a bangir, nagkita da Ramon ken Jonah. Iti maysa a beer house. Ket kimapang ni Ramon kadag iti bandido, tamasadot da ito ing agadal. Kabayatan na, naibagamat ni Jomar kadag iti dadakkel na, ti insingasing ti prinsipal ken kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Magagaranak amangam mo, noan niya ti kayat mo nga ibaga, anak ko. Sapay la ko Pandi kay maklaat iti ibagak nanang. Tatang. Apay kumaamakla at kami. Saan mat siguro adakas dayta nga ibagam? Kayat yu kadi nga dagpadi nga anak yu. Tatang. Nanang. Pade. Apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apade? Pinampanunot ko dayta. Kabayatan ti bakasyon ko. Kayat yu kadi tatang. Apay adda kami ti damagam. Adda ken kadayta. Ni Apo Diyos ti pagserbyam. Isuasan ada kami ti mangedeng. Damdamagan kayo. Noon niya mati kapanunutan nyo, tatang. Nanang. Anak ko, ti panagserbi iti Diyos, adda iti masaknan dayta. Ket nukas ka ti kayat mo apagbalinan iti masakbayan, adda ken kadayta. Ngam no sumragak iti seminary. Mabayag adite agkikita. Hello, Jomar. Nakaawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon akon. Sumragak iti seminary. Ammo ka din ni Ramon dayta? Saan pa'y? Sana makontak ti cellphone na. Pakibagam tulatan o kita kayo. Sige. Nabayag basitan ajak nakit-kit na. Bayam, tanok kita kami. Idanon ko dayta. Naka-enroll kan? Sayang. Tasaan tayo nga agkikita kada Ramon. Jakmet ammo, no naka-enroll no saan pa'y. Kaslaawan isem na nga agadal. Ay, masyanak kan ko na. Kasanong no awanton ni Lola na? Dayta nga rudgat. Sana bali. No makitak, ibagak to ti imbagam kanyak. Abay, analiday ka. Di mo ka di kayat dito'y kabambantayan. Saan man? Malagip ko lang tigayem ko. Jakman amo no apay akailiw ko. Ngam jakmat amo, no kasano ka makita. Jakpay amo ti ayan na ita. Nasingpet ka di dahi agayim mo. Una, jak siguro nakapasa iti high school. No saan aga po iti tulong na. Naglaing iti pagadalan. Iso ti pagkupkupyaak no adda quiz mi. Nasken adada ulak ti panagkayam da. Masapul nga awan ti gayam na iti patan. Oh, apay na paulimag ka. Kwa, pampanunuto lang amin. Awan ka di ti kasukat ti panagkupyam. Ha? Kuha? No recess, ilibre kiti merienda na. Ikak pa iti papel na, kanda dumapay akasapulan na iti pagadalan. Saan apod no agayam ti kasta? Ti pudno agayam, ket awan ti kasukat ti maipay na. Saan namat kit di akinid daw? Siyak ti nagdisnudo anang Ted. John, suruan man kit di apumaltog ti kabarbaro akatwa tayo. Adda umadani nga operasyon tayo. Sa dino, boss, makaliksab tayo kadimot lang. Siyempre,
Nulakat tagbaligi tayo. Isu asuruam dagiti kabarbaro akakadwa tayo, Apo Maltog. Areglado, boss. Hindi kay madanagan. Idi naginsayo da Apo Maltog. Nalaing damot. Nalakada makasursuro. Ket, tiagnagan iti Ramon. Nalaing kadimat lang, Apo Maltog. Nalaing, boss. Ngam tilamadlaw ko kankwana. Maikulkulang no daduma. Adda ka no kailiw na agayom iti patad. Adula amin day tagayem-gayem. Ibaga malipatan na day jay agayem na ije patad. Day tamot ibagbagak, boss. Ang di kay madanagan. Ikagumaak aguraan na day jay ibagbaga na agayom na. Masapul ada tayo lang, ti pamaysana. Nana, umayak man. Adda ko maumay ko idanon kan ni Ramon. Nabayag basitan api manaw ni Ramon, basang. Tsak ambo tinapanan na. Imbaga na nga umay naksarongkaran, ngam di mo't imimay. Anya? Ne, napnapanan na nga rudan, Nana. Ay, talaga ka di asaanan anagadal? Namin ano nga imbagak akaduak amapan agenrol. Ngam masadot nga agadal. Ibaga na narigat ka no. Kasta ka di? Kaano nga ta sarungkaran na kayo? Dayta ti jak am mo basang. Ada ka di ibagam kankwana. Kwanana, kayat ko lang nga idanon ti imbilin ni Jomar agayami. Natuloy ngamin asimrek iti seminary. Ay na, naggasat day jayon nga ubin. Mayat ti bukasyon anapili na. Ngam ti apukok. Jak amuno sa dino ti ayan na ita. Hello, anak. Nabayag adi ka nakaawag Ay, kumusta kan? Nasayatak dito nanang. Da kayo nga kumusta kayo ka ni tatang? Ada ni tatang mo ditoy. Ay na, mailiw kami kan, anak ko. Kailiw kayo mutan. Aganos tayo pa lang nanang. Imbagtulan no naan-anayan ti kinapadik. Kanayon tayo ton nga kikita. No bilang, tama idistino ak dita. Ay, kasanon, no saan adito iti pakaidistinwam. Basta nanang, dumteng to ti pa nakikita tayo. Ala, kanayon ka nga agan-anad. Uray da kayo mat ka ni tatang. Anadan nyo ti salon akyo. Alang rodan, nanang. Sige anak ko. Bye! Oh, apay day ta cellphone. Awagam ka di dagiti pan nakabagiti lintag. Ha, di ka gararamin. Awan mo't lang ti signal ditoy. Kaya't ko kumang awagan tigayim ko. Nabayagan adikam nagkita. Pagan anong tigayam at ibagi na lang tiyam muna. Di nakapay sa pulan. Apay kumasa pulam ngay. Ang mga nunalipatan na kan. Kastanga-tangag paiso. Awan gayam. Itatanalain kan Apo Maltog. Adda ka no sirken tayo amay sa apasdak. Dakkel apon shop ken remittance center. Saan nga ta delikado day ta? Adayo ti police station iti day ti adiso. Nalakalang ti makalibas. Ado ti iskinita ang mabalin tayo alusutan. Agwawaras tayo kalpasan na. Sigurado nga da CCTV day jay. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ati kuryente. Sakbay asarkan tayo. Tainton makumikom da amang tariman iti kuryente. Igiddan tayo magtagunay. Ay, unay kat dagiti managdakdakasen. Ay, nagbaligid ka no anang sirk iti dakkel apon shop di takabisira. Nakadamagam. Impadamag ti radyo itay. Ado ka no ti alahas ken kwarta na alada. Ay, kaasimot ti akin ko kwa iti dayjay apasdak. Ay, saan nga agsig siguro dagita ang managdakdakas.
Dumteng tulat ha, ti panagpuluda. Ay, no apay met nga adda kakasta akla si tattao. Dagita ti makuna, arugit, iti kagimungan. Kaano nga ta, amadalusan dagita arugit, iti kagimungan. Baligi ti operasyon. Ado tinasamsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalaka ti amin. Nagbiit ti operasyon. Kwarta adagos. Uray saan tayo anak adal. Nalakat ti agsapol iti kwarta. Nulakat tanatangkan ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumak nang datao, no kastoy laeng. Wan. Angam, saan ka kading agbabawi? Akim mapangkada kami? Sana polos, boss. Awan gayam. Kaano ka di manan ti sumarunong nga operasyon? Saan ka unay nga apurado? Ramon, hinay-hinay lang ako nada. Agin na tayo pa'y. Sigurado, napudot tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Mayat gayam ti kastoy abiyag. Imawag itay ni Jomar. Maibaunda ka no iti adayo a lugar. Manun atawan na iti seminare. Upat atawan iti kolehyo. Santo dandani upat atawan iti kinapade. Ay, dandanin agbalin anay apadi ti anak ta. Kastamet ti kunak. Ay, napaot anak yan iti seminari. Ay, agawid ko mapay met. Kasano nga ron ang makaawed. Kat kunamat nga imawag. Tanagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen nga rod. Ay, adon a lugar tinapnapanan na. Nubilangan titawan. Kasla na unday a panawan. Di ta napupuutan. At ang danigaya man agbalain anay apade ti anak ta. Wen may santon nga agserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramiden iti biyag na. Ay na, nagasat ta iti anak ta. Taman mano ti agbalin apade. Kita, uray ko naantan asan abumaknang iti imatang ti tao. Iso ti kapatyan iti imatang ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanan tayo a misyon, Brother John. Wen, brother, sapay adayo manan ti papanan tayo ita. Intayo agbisita kadagiti adayo a lugar, amang ibunan nagi iti sasaw ti Diyos. Wala nga rod, brother. Ay, numabalin la ko mga iti lugar mi ti papanan tayo. Tapno mabisitak mo ti pamilyak. Tapno saan ka amarigatan. Ibilang mo lang nga nakapamilyam, dagiti papanan tayo apang ibinglayan, iti sasao ti Diyos. Sabagay, pudong ko na, brother. Mabalin tayo mo't amakapan iti lugar tayo. Sakbay ti ordinasyon tayo, akaspadi. Ay na, brad, magagaran akon ang maordinan kaspadi. Wala siyak mo na. Naan-anayak to na kaspadi. Sumagmamanumot atawan tinapalabas sa panagan-anos tayo. Matunoy tayo ti tartarigagayan tayo. Naimbag abigat yun, Nana. Ada ka din ni Ramon? Ay, sino ka itayan? Saanan nga agaw-awid, basang? Ha? Siyak ni Adela, Nana. Sigod akaadalan ni Ramon. Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisorsorwak dito balayo.
Kaya't mo asawan, may sakaan aman nursuro ita. Wala na. Nabayag basitan nga sabali nga tinagisuruak. Ita, dito yakon amang isuro. Asidag akon. No nag-eskwela ko mamot ti apo ko. De hadal ko maitan. Kaano ka di tinaudi apanang sarungkar na kada kayo? Ay, jak matandaan na den basang. Nabayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bale. Takanayon kayo asarungkaran, nana. Agyaman nak, balasang ko. Himbak pa isika, tamalagip nakpay, aging gaita. Sumalog tayo kadimanin, boss. At damat imawag kada kayo. Wan, agsagana kayo. Imbaga impormante, abang ko kano ti sumaruno nga operasyon tayo. At kano inaramid data na litisirog. Ijay tayo kano amagna. Nagmayaten ngay no magnatayo iti unag kitanal. Iranatayo ti rabii, taawan mo trabador. Wen, libre ti agsawar iti unag ti bangko no iti rabii. Paturugan tayo lang dagiti gwardya. Mabalinan. Milyonaryo tayon ton. Isagana tayo nga ruden ti sako. Apang ikargaan tayo iti papel di bangko. Nagbaligi tayo. Mabalin nga uray sumardeng tayo pa'y iti sumagmamano a bulan. Kaslag bakasyon tayo niya. O sige, intayo matagpakita iti patad. Akas milyonaryo. Mas daw danto no kasano a nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother? Agsinatan. Mapan ka iti destinasyon mo, mapanak matan iti destinasyon ko. Uwan, brother. Urayan tan, ti pan naka-ordin ta. Kaspadi. Agkita tan tumanan, brother. Goodbye, kat God bless. Kasamat kan ka, brad. Ay, makaawid ak madlangan. Kalatak dananang kantatang. Jak ibagbaga aswang patak. Darasan nyo, isa ko yung dagiti kwarta, tarumwarta yon. Chona, mutuin ti sako a pagikargaan ta iti kwarta. Sige, darasim ti agikar ka, tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Ha? Naglawag ti nakatutok kada tayo asilaw. Chona, yag mo ti sako, ta ikargak dagiti kwarta. Atoy, darasim tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Ha? Naglawag asilaw ti nakapaturong kada tayo. Darasan nyo! Rumarta yon! Magna tayo matlangit itanan! Ramon, darasim, ibaklaitan ti sako tarumor tayon. Ala, umuna kayon! Sumarunuak! Salbag kiti, titay na ala aming taddamat ng imay ataw. Pinaturog tayo may dagiti gwardya. Ang mga nuat dapay sa bali a gwardya. Apay ang nagsilaw dagiti silaw. Kat inidap tayo mat. Flashlight mo ti inusar tayo. Salbag kayo kiti! Diyo sinigurado ang naidap amin a kuryente! Kasanon na da CCTV. Masigurado nga da. Just kikiti. Ala, intayon kakadwa! Agmano ak man tatang. Nanang. Ay na! Ay! Adakan anak ko! Ay na! Apay adi mo imbagbaga nga agaawid ka. Ay na! Arakupay ka man anak ko! Uray siyak mat agrohag tayo. Kailiw kayo matuna yan. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sorpresahan kayo. Kaano laday di pagsarsaritaan may adanda ni agpadi ti anak may. Hangam, ay, adakaan. Maorde na nakton, tatang. Ay, Kablaawan ka, anak ko!
Mabalin ka day. Dito'y kapaylaang. Una, tatang. Ang mabiitak lang, ha? Ay, Ijayan simbahan ti pagyanak. Tadda nga rod pagrebengan mi. Ala, anak ko. Da kamin tulangan ti mangsarong karkan ka. Ijay simbahan apagyanam. Nana, ada kayo matititsandaan. Imbag ta nagrana tayo. Ada umay ko ginatang basang. Saan ka di nga adayo ti balayo ditoy? Medyo, Nana. Agluganak pa iti tricycle. Ay, apay nga bin. Do agyan kan ijay balay, kabayatan nga daklasen. Saan ka marigatan nga agawid, iti binigat kan minalam. Mayat sa ngagpaysua. Tapno addakad kadwayo, Nana. As-asidagak iti pagadalan. Won, total, agmay-may sa akmat ijay balay. Di mo't agaw-awid doon ni Ramon nga apo ko. Sige, Nana. Alaak pa'y nga rod dagiti gargaret ko. Kat mapanak iti balayo. Ay, agyaman nakpasang. At danto matlaangan kadwak ijay balay. bakit? Nakasagana ka kadain. Darasam maladaw tan iti ordination ti anak ta. Nasa papaymot. Ay, amangan dosan napintas ti badok. Ay, kababain mo't kadagiti daduma amang saksi iti pan naka-orden ti anak ta. Agawaam nga rod Ay, danag mun ayala kay mabiitan. Katun tapno makasarita tapay jay anak ta. Sakbay maordenan. Ay, agdardaras ka. Ang kita manday. Balik ta day tapolom. Ay, kita akin ruar tidait na. Ay, day takot nga mit paapura ka paapura. Ay, nagpaysaw. Sige, tabalik tadag. Kas kalaube nga agbadbado. Di mo kitaan nga umuna, sakbay nga agbado ka. Pagyamanan tayo, anak ko. Tanaan anay kan apade. Ay nagmayat akitaan anak kasutana ti anak. Ay, Naragsak kayo kadi, tamaysa ako, nga agserbi iti Diyos. Ay, unay-unay, anak ko. Ay, manmano, ti makaanos nga agpaday. Agasem nga'y tawalo atawan. Kaya't ko ti mapan iti kasulinikan apas at tilubong. Tapno'y bunan na ko ti sasaw ti Diyos, nanang. Ay, tarabayan nakakumaka na yun ti Diyos, anak ko. Sapay kumata mailisi ka kadagiti mangkon kontra iti bukasyon, anapilim. Buyugan tayo ti kararag. Tapno kasta ti mapasamak, nanang. Gayam, iti mabiit. Sumang atak iti kabambantayan. Iti ayan dagiti tao asaan na makadanon iti simbaan. Idanon ko, ti sasaw ti Diyos. Ay nabasang, makitam ka di da ito'y apagiwarnak. Kita akman, nana. Anya ka di tilinaon ti pagiwarna. Saan ko makaagpaiso da ita, basang? Ni Ramon. Kan adda ka kadwana. Wanted itilintag. Ay, basa man basang, no apay awanted da. Ti grupo da tinabayagan asapsapulan tilintag. Taag-tatakaw. Kan hulda parda ka no, nana. Ano pang tilintag ti apukok? Ay na, apay akastamot ang tinagbanagan na. Amuna mo't adakas na ita nga inaramid na. Naala ti rupa da iti CCTV. Namin adugaya man nga adda sinarak da apasdag. Kan adda pa'y dagiti pinara da abus. Kat inala da ti kwarta dagiti pasaheros. Kailiw mo kadipay, ti bagbagam agayim mo ijay patad. Diyan ka mo. Nugayem pa lang ti pangibilbilangan na kanyak. Di nak siguro naman mo.
Sigurado adi na kan amamu. Nang runa ta may sakan awanted. Ibain na kan. Anya ti kayat mo asawan awanted. Adda na kaiba ka kanyak awanted tayo kano ijay patad. Imbaga, tawan nakakita kanyak idi simmalugak. Sino ti bagbagayo awantad? Kasanuan na mo dayta. Iti kano pagiwarnak, boss. At daladawan tayo ijay. Wanted tayo kano. Anya? Karama na kadi iti dayta aladawan. Siyempre, amin tayo. Gapu iti dayta. Saan tayo na makapagwayas ijay patad? Sigurado nga ano panda tayon dagiti pan nakabagi ti lintag. Anya ita ti aramidan tayo, boss. Bayan nyo pa lang dayta. Agsaga na kayo kidde. Tadda sa bali nga operasyon tayo. Intay agagab kadagiti baka kanwang. Anya ti aramidan tayo, boss. Agmaskara tayo. Tayintay agagab itinuang wano baka. Mayat, boss. Agsuot tayo iti bado dagiti agbambantay iti rancho. Di danam namaan amang ngagab tayo. Pangalaan tayo nga iti bado ti agbambantay iti rancho. Nalakalang a solusyonan dayta. Alaan tayo ati bado dagiti agbambantay. Tada tayo ti mangisuot. Ala, agsaga na kayon. Naimbag abigat mo, padre. Sigamat gayam Adela. Ay, maladingit anak, iti nabasak iti pagiwar na kitay. Wen nga rod. Wanted mo tan tigayam ta. Itigayam balay dati paggiganak. Tapno adda kadwa ni Lola na. Ay, di pa'y kano sinarongkaran ni Ramon. Adda pa yung nakapatong reward iti ulo ni Ramon. Anya ka din di mapaspasamak itigayam ta. Anya nga ta ti aramidan ta. Numakitak, isingasing ko asumuko. Mayat nga agpay sunusumuko. Tapno di dapatayan apaman ang makita da. Wen, bagbaga akto tigayim ta, inton makitak. Siga kaya, padre. Ikararaga man ti apo ko. Tapno ba ilisi iti paggad? Kanayon ko nga ikarkararagan, Lola. Ang masapo na tulungan na tibagina. Nakita kami, ibagak asumuko. Nagsakitan ti barukong ko amang pampanunot iti apo ko, padre. Apayakas jay tinagbanagan na. Nagbalin mo tan ama nagdakdakas. Wen nga rod, apay ang nagbalin na kas dyan ni Ramon. No, makita ida ti pulis. Sigurado adida pakawanan, padre. Isungarot ano makitak, alukuyak ton asumuko. Naimbag na nakaumay kayo dito simbaan, nanang. Adda nga minapan ko ginatang. Iso adim magasak. Wen gayam, mapanak iti kabambantayan. Kabalyo ti usarek. Kasta aya. Ay, agan-anad ka Uray diyo iba nga, talaga nga ganan nadak nanang. Naala, tainak nga ron agluton. Ang mga numabisinan ni tatang mo. Ay awan ka nun na sumagpad. Alang arot nanang. Sinabag dagitapan nakabagay ti lindang. Ang dagit din impatong day ti ulo tayo. Adulakit iti aginteres. Gapu iti reward. Delikado tayo nga roden no kasta, boss. Sigurado lakit di gapo iti reward. Kapilitan nga aglemang tayon iti adayo akabambantayan. Kapilitan na kasta. No diyo kaya ti matiliw. Aglamang tayo nakasla marabutet. Kasanon ti panagbiag tayo? Di tayo makanti kwarta na samsam tayo. Awan mat aglaklako dito'y ayan tayo. Adda kabalbalayan kita si Dag. Mabalin nga addatyang gidita. Angam numakita da tayo. Amangan no ipulong da tayo kadagiti pulis. Nakaturugan dagiti kakadwak. Gaputan na bartak da. Alaak ti paltog ko. Tagpag na pagnaakman iti kakaykawan. Kita ti ibagbagan ni Chona at Tiangge.
Ngam nasken nga agmaskarak. Tapno didak mairupan. Nagsamak iti kakaykaywan. Tila ang dalan ti tao ti adadesdes na. Manmano siguro ti magmag na ditoy. Adayo ti kuna ni Chona akabalbalayan. Nga magnaklat ta. Aging ga amakadanonak. Kabakiran dito ihem ko na. Nabanlugan ti kabalyok. Agina na kami pa'y. Ken tapno makaarab pa'y ti kabalyok. Ay, mangsapulak no adda ubog dito eh. Tapain no magpay. Garaigi ti kabalyo day jaya. Kat iti asidaglaeng. Ang mga no adda tao nga agbirbirok kada kami. Gapo iti reward. Aginayadak. Kat asit gak tinagtaudan ti garaigi ti kabalyo. Ngam isaganak ti paltog ko. Saan laangan nga agkamkam maliday ta ataw. Tapal tugak at tagos. Adda nga agpaisot tao iti asidag. Payman. Hoy! Sika arupat kwarta. Ingatom dagiti imam. Kat di mo gamden ti agtignay iti dagas. Ha? Leh, apay nga ngatok ti imak. Apay ka di, gayan. Ingatom dagiti imam. Siguro, imay ka ditoy. Gapo iti gungguna ang nakapatong iti ulumi. Sigaro pat kwarta. Ingatom ti imam. No di mo kayat at umayab ti bangabangam. Sino nga taday ta managdagdagas? Apay nga ingatok ti imak ka no. Ang kasla ti gayam ko ani Ramon. Ingatom ti imam kunak. Imay ka kadi ditoy. Gapo iti gungguna na ipatong iti ulumi. Anya ka di ti basol ko. Tapay nga ingatok ti imak gayam. Saan kan nga gindidiam mo? Amok ada ita ti gagaram. Mapanak di ta kabalbalayan gayam. Inak ibunan nag ti sasaw ni Apo. Adda kanong amin basit a kapilya dita. Agpaiso ka di ti bagbagam. Anya ti pamanagnag mo. Adi ta kabalbalayan ti papanam. Awisan ka. Tao may kamat dumnag. Makitam dahito a Biblia. Dahito lang ti igam ko a pamanagnag gayam. Palubusan nak. Tagpatuloy hak di ta kabalbalayan. Agpaisunsam ti sasawan day di ataw. Inak to kitaan ti ibagbaga na akapilya. Ngem sa anak ngagpadlaw. Amangan no palabog daytoy. Pumanawak dito yan. Ningataramon day jay. Nakaaramot siguro ti kabalyok. Inakalanan. Tarugyak man ang tagdalyasat. Asidag siguro dito'y ti kabalbalayan. Agtala ka kabalyo. Sakayan ka. Tamapantan iti turungan ta. Nakapanawan ti tao amang paltog kumakanyak. Naimbaglangan ta dinak pinaltugan. Agyamanak iti Diyos. Tainlisinak iti ima dayjay atulisan. Anya ti kunam. Nagpakada ti anak ta, amapan iti nasulinak a lugar. Wen kano nga rod lakay. Ijay kano ti kayat na apapanan. Ay, katno awan ti kalsada ijay. Nagadayupay. Adda kano mat aramaten na kabalyo. Pasaray aginanada iti kabalyo na. Ay, himbag no di makasalaw iti managdakdakas. Ay, sapay tasaan. Ay, saan mo't siguro abaybay anti Apo. Ay, unmat kit di Ay, nakaluto ka kaday na. Ay, na mabisi na kon. Wen itay pay. Enak nga rod agga o tamangantan. Ay, panangan matlaangan. Ay, nabanog kan mabisinak paikit din. Imbaglakit din, tanakaluto adagos tinasingpat nga asawak.
Di nakman pasablugan. Nana, panawan kayo pa'y ha? Mapana kun iti pagadalan. Awan ka di ti damag mo. Doan-dan na tiliw da ka iti kakadwa ni Ramon, basang. Awan pa'y mat, Nana. Damag ko, kat madama ka no ti manhan. Ay na, anyagatan. Diyak pa yan makapangpangan kan makaturturog. Nana, pagkalmaan nyo kumala ang terik na nyo. Amangan no agsakit kayo. Apay ngay. Apay akas niya itinapasama kiti apo. Kailiw ko na yan ti apo ko. Awan pa'y lati maaramidan tayo ita, Nana. Mangnamnama tayo laangan nga iti may sangaan daw. Agpakita ni Ramon. Sapay ko mga rod, tadumtang day tangal daw, basang. Nana. O sige, panawan kayo pa'y ha? Sangputan kayo tumanan inton aldaw. Oh, Ramon, apay asaan ang mailadawan day tarupam? Anya ka dito pampanunutom? Kan kasangsangpot mo ka di? Nagpagnapagnaaklaan. Madlaw nga da pa kariribukam. Mabalin amamuan. Awan matkit di. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo ditoy. Saan tayo na makasalog iti patad? Mabalin tayo lahat ti sumalog. Basta saan ka ngagpadlaw. Agmas ka. Wan matkit di Ngam, narigat, tadamangan anot kada tayo. Saan mo nga ipalubos nga ano panda ka? Datayo akit di ti mga nubkadakwada. No adda makitak a pulis. Ha? Paltugak adagos. Anya? Ad-ada manayunan ti basol mo, no kasta ti aramidam. Nay, anya ka diti pakariribukam. Sumagmamanungal dawen anapan ti anak ta iti nasulinak a lugar. Ay, kumusta nga tamot ijayon? Saan ka kadi nga aglidliday? Inanusam ana isina kadata ti anak ta. Iti lasaw ti 8 atawan. Sagpaminsan pa'y nga agawid ide. Itapay taal daw laang tinaglabas. Ay, diferensya iti adda ijay seminary. Awan ti dakis ataw ijay. Hingam hitinapanan na ita. Ay, di taamaw ti kasasaad na. Sa bagay, ngam saan ka kading agdandanag? Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ay, saan ko nga ron maikat ti panagdanag ko? Nangruna kat awan apulos ti amam muna ijay. Addan to maamam muna ijay. Dumlawak man kini Ramon. Kaslad na pakariribukan na launay. Pasarayag sanay. Enton kuan, tumakder sa agtugaw. Di na magkuitayan, boss. Kunana ang masikuran ka no. Ta saan tayo ang makasalog iti patad? Day takadilang. Anya ko mano saan tayo makasalog? Agbiag tayo latamat dito kabambantayan. Di nan sa amo ti agbiag dito kabambantayan. Kayat nan sa ti agseba ijay patad. Awisan nyo kit di. Taing kayo manen mangagab iti partyan tayo. Ay sus, delikado boss. Napudot pa'y lang tilintag kada tayo. Madama ka no ti manhanda kada tayo. Oh, sinalbag dagitapan nakabagitilintag. Kasano kumamakasangat da dito'y kabambantayan. Kat nagdadakal matiboksit da, ha? Di dalakit di maanusan ti sumangat dito oy, boss. Adayo tayo iti patad. Nasamag pa'y ti kabakiran. Kakadwa, agsagana kayo. Tayin tayo manan agagab iti partyan tayo. Boss, saan ka di adelikado?
Ita mampay, John. Apay, pimintas ka ka din. Takas lang mabuting kamatan. Ni boss mo, anya pimintas. Nataar ko naman. May mayat adanggan. Nataer, no naalibtak. Ngem no mabuteng. Nataer, kunam kadipay. Napintas tanalapit. Kunak lang matayjay. Kamot, boss. Iti anyaman ng oras. Nakasagana. Awan ti kabutang ko. Kasta tinataer. At damat armas tayo. Apang laban tayo kadagiti kabusor. Kanadasaka tayo at umaray. Sabagay matkiti, boss. Oh, Ramon. Agsagana ka. Tadapag na tayo. Agpambarak. Tainak si Iman Tipadi. Anapan ije kabalbalayan. Uy, Ramon. Di na ka dinangag, Ang paya di ka sumungbag. Ha? Adda ka di imbagam. Nasakit nga min tilapayag ko. Tada simrek itay. Kan nasakit pa iti ulo kan tiyan ko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay ang nakatugaw kapay laing dita. Sumalog tayon. Tayin tayo agagab iti partyen tayo. Kuha, boss. Sa anak pay laing makaumay ita. Madmadi nga min tiriknak. Inton maminsan laang ti isusurot ko. Ang mga no si kamot agbalin abalasang tayo dito ay. Ala, agbati ka nga rod. Pasensya pay laang, boss. Madia talaga ti pagbagik. Ha? Kapoy ka. Namuam lang awanted ka. Nga magsakit kan. Ha? Kapoy ka talaga. Simalugan dagiti kakadwak. Mapanak iti kabalbalayan. Tasapulag ti ibagbaga ti padi akapilya. Alag ti paltog ko. Kan agmaskaraak. Tapno awan makailasin kanyak. Ngem no madlaw ko. At igunggo na nakatuon iti ulok ti almanin dayjay aganggan na et. Kudasekon. Mapanakon iti ibagbaga na akabalbalayan. Itamampay ang nakalukat ti gate ti rancho. Kan awampay makita agwardya. Nagasat tayo no awan ti gwardyang, boss. Nawaya tayo asumrag kan rumwar. Wana, Anya, sumrag tayo ka din. intayon. Kakaiso ng awan ti agbampantay. Amang ano nakaturog da. Swerte tayo kakatwa. Huwag nagpeso, boss. Agawaan tayo. Sumrag tayon. Ha? Boss! Bigla nag-recap tigit. Apaman anak astrak tayo. Abayan. Adumat ng terumkwas ang nagtagi armas. Ay, sus! Ha? Delikado tayo kakatwa. Ay, sus! Awang kantik na itidakas ka na kayo. Nakapatulong na kitipaltugbi ka na kayo. Ay, sus. Ay, boss, kasano da ito yun? Ipabayo na kiti armasyo. Pan nakabagi kami tilintag. Kwa. Apo pulis. Pagsasaritaan tayo daytoy. Mano ka di agatad ti kayat yo. Paiso da ito, Apo Pulis. Nalakalang ang pagsasaritaan da ito. Ipabayo kiti armasyo. At di ka agtig na itidakas. Tapno awan ti mapasamak arangan. Boss, kasanon! Nanganggo ka di, tindamak iti radyo basang. Ada kita iti banyo, nana. Anya ka di damag. Natilew ka no ba't nagiti managdakdakas? Karaman ka din ni Ramon? Saan akaraman tinagan na iti imbagada, basang? Sa bahali nga taagrupo, tinakikapangan na. Tinasayaat, mapantanto ijay presinto, nana.
Kitaan no karaman ni Ramon. Ay, alaman nga ron pasang. Kaduan na kamapan iti ayan dagiti pulis. O sige, ingkay nga ron ang pulisan. Tamapan tayo, nana. Adda nga agpayso kapilya ditoy. Ken adda basit akalapaw iti asideg. Masirip ko tigang ganaet, babaen iti diding abolo. Lampara ti silaw na. Ket, pudno ka diti makitkita ka. Ni Jomar tigang ganaet. Siripag ti aramiden na. Agkarkararag. Idagkat ko ti lapayak ko iti diding. Tapno mangag ko ti karkararag na. Diyos ko, ilisim ko matigayam ko ani Ramon iti anyaman na paggada. Silawam ti panunot na tapno agbalbaliw. Panawan na kumandag iti kakaduhana. Ket agsubli iti gimong. Sapay ko matagkita kami. Napudno gayam ti gayim ko kanyak. Ibatik ti paltog ko dito ruara. Ket sumrekak iti ayan ni Jomar. Ito, lukatak tiri daw ti kalabaw. Sino ka? Apay ngayon mo nagka iti kalabaw ko. Siyak da ito'y, gayam. Mailiwak unay kan ka. Kunak no nalipatan nakkas gayam. Di ka pulos malipatan gayam. Uray na ginadayota. At dakalat ta dito'y pusok. Hanggang, apay sa balit ti sinurot mo adan na gayam. Sumuko ka langan. Ngam ti mapaltugan ka. Agbalbaliw ka kuman, gayam. Mapatgam ka diti dawat kung agbalbaliw kan, gayam. Naladawon ti aming kanyak gayam. May sa akon awanted. Kat saanin a maibabawi pa'y. Diyak kayat ti maibalod. Ngam, imbag no makulong lang ang makita da ka. Ngam ti mapaltugan ka. Dead or alive ti order da kan kagayam. Uray dead or alive. No saanak nga agpakita katakwada. Awan mo't lang ti mapasamak. Pangasim. Sumuko ka langan. No sumuko ka, awan ti makaala iti reward nga impatong da iti ulom. Ne, nagranatamat dito'y kabakiran, gayam. Sumalugak ita iti patad. Taramidak ti maudi nga ibagbagak. Isa sumalugak. Taanawaan ka kuma iti planong maramidan. Taimbagakon, naladawon ti amin para kanyak. Awan ti maladaw. Basta agbabawi ka. Pakawanan na ka ti Diyos. Saan mo liplipatan nagiti talo arumbang abaliksan. Ket si dadaan ti Diyos sa mang pakawan kan ka. Basta napasnag ka. Anya day taatalo abalikas. Oh, Diyos ko. Pakawanan nak. Dagita tinabilag abaliksan ti may sama nagbasol. Ay, sige. Balik sakto. Inton madanon, gayam. Saan mo kuman nga itantan? Ita kuman gayam. Di tay ammo dagiti pasamak. Sige gayam. Umuna akon. Hi! Hi! Ya! Ya! Apay nga agburang itmutan ti kabalyo ti gayam ko. Kaslad da kinabutan ti kabalyo na. Natinagmutan ti gayam ko ti rangkes. Indakitaan! Darasak! Lumaban ka gayam! Napiksa ka! Di mo liplipatan ti imbagak at taluan na bilag abalikas! Gayam! Gayam. Dara-dara ti ulom, Ramon. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti gayam ko. Ramon, lumaban ka! Diyos ko, pakawanan na. Ramon! Pangasim, lumaban ka. Agbyag ka pa itinaunday.
Tapno may pakitam ti panagbalbalyo mo. Awanan ni Ramon. Nagsalungay ngayon ti kayam ko. Diyos ko. Iti maudi nga angas ni Ramon. Naibalikas na ti panagkindaw na iti pambangawan mo. Diyos ko. Awatan ko mato'y gayem ko. Tita pagarayam. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kon computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.